Mwanche omorigereria eamate eyemo korwa ase ekenyoro kia Bogeche ekegotoka ase ebunge ya Nyaribari Masaba ase ekaunti iga ya Kisii yanyare koba kegwesokia na koboria oboene gotoka ase omwana obanyarete koba kagoutia amakweri magega yogotwara riomana rianka amo nomogaka oye korwa ase chinsemo echio. Morikito Gabriel Nyakundi nigo aikerana ase ensemo eyio buna enchera eyemo yokobwatera oroboti orwo ase bono ekiombe keria Community Policing kianyara koba kegoikerana ase chinsemo echio erio gochia koenekia ninki keirerete egekora ekio koenekiwa. Rituko rerero nigo omosubati oyomo autie amakweri ase ekenyoro kia Bogeche ase wodi ya Ichuni ebunge Nyaribari Masaba ekaunti ya Kisii eye magega y'omogaka oye gotema komong'enta ase aminchoria na goika ase community policing abwo baika ase enga eyio na kwenekia buna nigo omosae oyio abwate ekerengererio ki'okomong'enta omorugi oye. Omosubati naroche aa, gose omosacha oyo omoitire sana. Bono omoisia oyo igo iga among'entete omwana oyo one ase bamenyete akasiga kaye, naki ekogera twa twa twachire omochie oyo gocha korora nekeene, twarorire nekeene, natagete komong'enta. Inche amarieta Gladys Kwamboka, omong'ina o Joseph Nyagichanga. Narosirie echae nabaire, nabo barenge nomogaka oyio oye, naende ekonda. Bono naneikire igoro aria onye omosacha onde gagontebia, Nomanyete Duke obwatirwe nomogaka oria nambu namoborie inki akora, buna yaya ong'entire mokaye nenkori. Nigo boigo ng'ina aerera enchera abana abwo basumbwananire korwa basoete ase enyomo, egento kereire barabwo komotagorera enyomba ase bono iga akorara isiko. Akaenda, ochiire, ochiire nomosigo, omwana oye omoke. Namoirire mpaka keumbu onyorire omwana, naende obeire, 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 naende otamire nabana abwo. Naende ochire oiranire. Riria airanire agacha chusi iga amatanga twabwate. Kinde amatanga, bakang'ea kominana nomosacha oye, bakaiyeria enyomba yane. Abasubati baganigwe koba amaiso ase chinywomo amo nabasae kotiga gotumeka amariogo y'ogotindi, ayio aranyare gosaria chinywomo chiabo. Ng'ina biara atagorete. So egento ndabirie abasubati ase mwasokire gochia, sika abaibori. Sika abaibori baino, nario moresike, mosike bake ekenyoro. Genda motige konywa amarwa, rende abakungu na abakungu babarende. Na inwe abakungu abasike abanyakobiara na abaisobiara, nario moramenye omochie. Onye mogokora bo, moko. Ngoripotere Getembe korwa ase ebunge Nyaribari Masaba ekaunti ya Kisii, ninche Nyakundi Gabriel.